Rasta! Rascal! Catch it pon camera, go have a step in shit. Brand new Clarks, dog. Where shit stain dem? Let me see it. Brand new Clarks, dog. Bombard. See that? Really blazing him 'cause it's OTP, dog. Yeah, people, so today we deh inna town, no, inna town. No, inna town. Today a vlog, man. We vlog with OTP. Yuh see, free. Yuh know, President bust up back at the camera. As always. But yuh a go see mi now, yuh know, 'cause it's a vlog, yuh know, so yuh haffi see whole team and the whole. But yuh inna the vlog, yo, watch it. Get the next camera. Watch out, people. We a go change angle right now. So watch out now. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. We haffi introduce. Get the next camera forward. So watch out now. We deh yah with the one and only video man himself. Tell him something about yuh, know, mi Jenna. Take off your hat, man. Yuh know, I pray. Yuh know, badness. Yuh know, we deh, we deh, yuh know, ship plan. Tell dem yuh page, nuh tell everything, no, man. Mek dem know weh fi find yuh. Anybody can check out mi Instagram, President Buzz. Can check out the business page, President Studios. Yuh know, but everywhere. Hold on. Yeah, I know. The one Steel Chest himself, Mister Chest. Yuh done know, yuh know, man. We up on the video shoot, Rasta, yeah. Rasta. Aya, Chest. Yuh know, yo, why that already make free that? I done know, yuh come know, yuh see. The hot off over. It's liquid. Yeah, people, deh inna place today, man, and respect fi subscribe, yuh know. That's 30,000 subscriber inna place. Ready? Weh man dem a do freestyle? Weh the man dem a do freestyle? 33 style. More than 33 Kyle. Watch ya, watch ya, watch ya. Dem seh freestyle, but mi style don't free. Watch mi have dem gyal inna house pon knee. Watch ya now, dog dem just a follow mi. Eh, yuh know, man, mi nuh free. Watch ya now. Mi have the bad Glocks dem. Watch ya now, mi have the bad Glocks dem. Yeah. Yeah, mi and the boy dem a nuh friend. I want to dem, I want to dem, I want to dem. Weh yuh seh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? Freestyle nuh free at all. Weh yuh have fi dem? What? Weh yuh have fi dem? Dem something. Mi been a only dollar kind. Hey. Now a my time fi shine. Every mickle make a muckle, so mi collect every dime. Haffi pray fi better time when mi deh pon the grind. That's why mi nah go stop chop up the lines. So Father Dusty mi a sign. Mi nah go step forward, mi nah go step behind. A the work I get put in. 'Cause the money haffi find. Move, man! Hey! So people here want go on pon the ends. What she say? What of those? Yeah. What of those? Alright. She seh, Prezi, wavy. Yeah, yuh just have a style weh suave. Yeah. Yeah, yuh have it. Yeah, money, chopping line have it. Yeah. Fat bimmer, yeah, we nah walk, dog. Fat kidda with the rims, eh. Yeah, my dog dem chopping line every day. Man, mi give dem a four bar. Watch ya now. Everywhere mi go, one mi gyal a run back. She give mi the pussy, make mi juke juke like a maca. Look how much goal mi score and mi nuh play soccer. Mi nuh gyal when mi haffi walk. The shotty dem never slam. When the shotty slam, your mother can go down. 'Cause I put no trunk. One truck load a killer, yo, I never. Yeah, Raps. Are you ready now? I'm a father. Yeah, yeah. So, honestly, nuh deh pon the move, yuh know. Eh? Nuh deh pon the move, yuh know. Yeah. Move. No matter what. Mi a seh, funny move, yuh know. Alright, alright, yuh know the crime go. Steel Chest! Bro, yuh name tell mi a Rasta already, man. Aya Chest, man, yuh don't know. Let me explain to you. Let me explain to you what happen. Where mi come in and come see somebody Steel Chest. Mess up your work little bit weh that, and mi just run him fi yuh. Understand mi? You do that fi mi? Mi nuh have nothing to do with it. Mi have to run dem fi yuh. Thank you. But you might get right out of fix back something. You know what I mean? We done. Him touch something, you know when him touch. Oh man, everything good turn up. You listen to it? Yeah, by the way, which answer is that? I mean, that the youth answer, I mean. Want dem fi look like thugs. When dem a perform the song, but remember, you know, the song nuh have nothing fi do. That a go be the funny part about it, you know. Then dem pon the road, you know, dem a walk away, but dem tie up all weh dem a tie, and mi nuh know dem do. Mi nuh know if a Ras, mi nuh know which one, one tie, just look thuggish. A you that, man. A you that, man. A you that, man. Right after dem flash out of the studio. What? Then dem pon the road. Clap. Kick over rubbish thing. Just to make it. Fi have that little energy. Fi show off people, 'cause people seh, but that song nuh have nothing to do with. With dem a seh. But yet, we still have the lyrics, man. Because I was saying to Ras, Ras, what your name? Ocean. I was saying to, man, I better mi call Ras now, dog. Rasta, man. Ras, what your name? Mi think you seh, no, you're Bingy or something. Ocean. When dem seh no, when dem seh no, old man steal chest, hear di joke bout it now, yeah. That's a problem, bro. Nowadays. When dem seh old man steal chest, yuh in here, yuh know. Yuh in here, yuh know. Dem seh old man steal chest, and yuh go so and yuh look, by di time yuh look up pon di farm, yuh never realize yuh reach pon di farm. So yeah. Yeah. Bumbo no. He seh just boom, appear pon di farm. Yuh have a fork? Yes, sir. But why yuh have di farm? Which farm? I look. See, mi car, see, car over deh so greenhouse. Mi can go in and go turn up. Good. So old man, and that, when di man dem mek mi reach yah so. When di man, when him disappear and appear pon di farm, him still have something from di studio. Wanna plug in? No, this, this. Wanna plug in? No, this. Yuh can't tek out yuh mouse, man. Oh. So yuh have this in your right hand. Oh, wait, and some of di man, him still have something. Have something in mi hand, right? Yeah, because yuh remember, yuh know, this surprise yuh, yuh know, so yuh want it. Extra with the hand carry out this. That woulda, we can't do that. That woulda bad. Carry this in your hand. And yuh still a play, yuh look like yuh a play same way. So when yuh land, yuh land with this one, yeah. Yeah, no, yeah, and that in your hand, yuh know, but when yuh look down again, this gone, and I see they have in your hand. Alright, alright. So that unu get it. Brainstorm, we a brainstorm, yuh know. Yeah, man. Right. Well, love that. Love that. Right. This is what we a turn up. Yuh know what we turn up, bro? Well, alright. Man deh pon Shein, man deh pon Shein, dog. Man deh pon Shein. A woman website, yuh know. Yuh never know. What, what? Level! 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 Big sound. All the way down a foot. Mi style a kick and mi cash a bum flick and di enemy a sip and mi chain dem a drip in a pushy fat whip and mi flow does a cruise out like a ship. Mi and di money mek a perfect couple. If yuh know mi leave, mi just looking at mi duffel. Bars. We nah go split, no, we nah go shuffle. Hello, good afternoon, yuh win a raffle. Hey. Well, alright. Chop hard, I mean, vanilla can, alright. Each of dem a chop hard. Weh we tell dem, weh we do, weh we do, bro, guy, weh we do, yeah, chop hard, yeah, fi real, chop hard, party vanilla can, yeah, fi real. Jump, jump inna di beam a full speed, if yuh see dem chop hard, don't go. Yeah. Weh yuh know bout chop line? Looking at mi eye, seh yuh must see di dollar sign. Dem a Caribbean news, must see prime time. Yo, bredda, gwaan chill, 'cause a my time. Mi seh, hold di cheddar, but mi nuh mean cheese. Have dem gyal pon all knees, a blow cool breeze. Man inna white tees, polo shirt, tight jeans. Call mi vegetarian, call mi love. But when mi push di button press, mi nuh move nothing less. Pull up on mi crest, yuh know, tell dem steel chest. Dem a walk and dem a talk like seh dem wear. All when pop a shot, a slam inna yuh chest. Aye, a we dem nuh fi test when we send yuh home fi rest. How dem fi a chop and not no asset. Stop lie pon di game, better yuh go play pest. Not to the line, I'm not possess. Well, alright. All a mi ring dem load up fi real, but seh head then fly a tek. Ah! Again, go on again, go on again. Go on, run that part, Buju. I sing out, mi need to hear you. Oh, yeah, yeah, yeah. Billy, what you want that? Leader, leader, leader. Alright. Easy. You think music video easy? Go have a tep in there. A be a shit in the tep, you know. Yeah. Catch it on camera, go have a step in shit. Brand new Clarks, dog. Where shit stain dem? Let me see it. Brand new Clarks, dog. Bombard. See that? Yeah, man, see shit stain dem. Brand new Wallaby, dog. Yeah, man, the man dem step in shot on. Hey, a champion this man, I'm telling you. Champion. Shit stain. Champion, dog. That's a brand new Clarks, dog. Yo, put it on the vlog. Put it on the vlog. Yeah, mi go sleep, dog. Put it on the vlog. Yeah, man. Jah Jah. Big movie star. Stepping on shit. Rasta, Rasta. He felt the topic. Oi, oi, come again. Take it, no, let's get up and come with the take over. Oh God, man. Go on, get go over part. Right now, Rasta, go over thing, he drop out a while ago. Get the random man. Stop this, stop this. Just let him go now. Just let him go. Hold on, hold on. Ready? Hold on. Relax. Ready? I let him go. Rasta, Rasta, Rasta! Rasta! Boy! Yeah, bumbo, mi have a dance that, yuh know. Start, start. I wanna say that. Flow. How dem seh I do? Yeah, man. Inna dark. Inna darkness, two man inna darkness. Yo, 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 yo. Watch out now. What yuh like there? Three man inna darkness now, yeah.